Nai tunai joto khapangni tahok tai bohok sono haino hai ang lam sukhor ang Rakesh Deborma chini kok TV ni kok tmawo norok joto lukurok no tai khapangni mari kiching chongrok no kok tmarok ongkha Champahawa thana bai khobjak Pusrambari ni takhok Sonok Kumar Deborma bo bihik busano charna bagui bo nokni phataro ongkhoroi bo samung tango eba buphangra uisa rijabo bihik busarok no Bihik busarokno buphangra isa rimangno takhok Sonok Kumar Deborma bihik busa eba busarokno kolok kotor khlai bo kaikha borkha obo haikino pheba takhok Sonok Kumar Deborma bihik bukhok Hemalato Deborma busai asake samung tangai chari tongibo busai ajimano ajiu hingyawi tabo kubuni chilano tiyei khari thangka takhok Sonok Kumar Deborma bihik bukhok Hemalato Deborma jorano musangui kungkila pungu jorano nayei jora bai baksano hayung ha eba hayungni borok langma slayo eba langma tongthokmu langma manjo obo bai baksano tini nukjagui thangka takhok Sonok Kumar Deborma ni mokolni mukti yorjak tini bihik Hemalato Deborma bai hamjamung asake halok kahambo tonglai phaimani theibo thangbo nungbaino ang theinai hinino tini takhok Sonok Kumar Deborma no bihik Hemalato Deborma wansugui eba puito sagui obo haikino songsar khlai kaijagui sal talno phunugui phaimani pheba tini takhok Sonok Kumar Deborma ni mokolni mukti kuplung khlai kalangui thangka tini bukhok Hemalato Deborma khapang dahotai buhok song buri chuburani khokni kokono tongo mokhra bura angui thangbo buphango kanne rengya ingya mokhra buri ingui thangibo buphango kanne rengya ingya jesepono bura buri chengui thangdi mokhra rok buphango kanne rengo obo haikino tini khoroksa 39 বছর ইয়াkhaba 38 বছরনি umor ungjak bukhok Hemalato Deborma bo tini busaino khibui obo haikino bo tini busaino yakarei kubuni chalabai khari thangka phiaba bo khari thangmani chalani mo ongkha Biswajit Deborma bini kamingni no bini buparang klayo buparang boino tini obo haike khari thangka tai takhok Sonok Kumar Deborma bo hongke je bini bihino khogui tlang thangnai eba tlangi kharnai bono hongke bo buphaing klayo bo hongke aidangkol dagma kamingni sewi phaimani Pusram kamio phiaba kaming kaisa malai khaba tabu kaming mutaha toruk toruk tai kamingo ba parabai jotobaino godalei tongnani nango wafang hongke bufang hongke teima hongke teisa obo haikino kaming kaisa jagani te kaisa kamingo sewi phaika hongke dol bayapsari malayo tai sinimo mano tai kaming khanani belaikino tongthogo obo haikino kaming kra khaini bagino takhok bukhok hini wansuguino tonglai mane tini takhok Sonok Kumar Deborma o je takhok Sonok Kumar Deborma bihik Hemalato Deborma no tei kha thangnai je Biswajit Deborma bai obo haike halok kahamkino bai munai takhok bukhok he tonglai mane pheba tini takhok Sonok Kumar Deborma ni mokol muktino sokori kalangkha bihik Hemalato Deborma khapang dahotai buhok song tabuk takhok Sonok Kumar Deborma hangke tawono thangai Color TV paitoi Color TV paima jagao nai tui phaika aro onu bukha pheba nogo pai tumani jagulo current nogo grei tabo hangke bufro current phaino hine naising tomai baksano tabuk nugya bai baksa bihik no ongjak eba tabuk Color TV kotoma paitoibo nogo current sikrei hingke ang bahike TV no nainai bahike tonenai hine surke sako be tonika hingke TV no simna nasigei tongnai nakiba ang obje footage musawi tongnai borong no nainai obai baksano tabo takhok Sonok Kumar Deborma bihik Hemalato Deborma no nainani belaikino bukha jogo bihik no mana mosungjago tabo takhok Sonok Kumar Deborma je kono jagao nugui tongkha hingke takhok Sonok Kumar Deborma ni contact number phone khai krengdi lukurok haste nije tiprasa lukurok Bengaluru haste phano tongdi ba Tripura haste phano tongtho je kon jaga Sonok Kumar Deborma ni bihi bukhok Hemalato Deborma bai Biswajit Deborma no je jaga phano nugui tongkha hingke norok rombui toni dihini sawo takhok Sonok Kumar Deborma tai norok no koyo lukurok nuk tongkha hingke rombui toni tai saha dihine nainai di chini kok tibini mangphilo puyan sing paithak jora
sagari tamo kotha nangmani nang tini media ron marangka sagari ani nogo khai ani bihik थांनाय बृहस्पतिबार 14 तारिखआव आं कामाव थांजानि abo 4टा 4:30 नंनि न'आव थांखा nini bihik okay 4:30 न'आव थाखा ते आं आफ्रो काम खाया थाङो औ तगलाबारिव दा हारो आं खाय मातां खाया दं बहारालाय तगलाबारि औ Sadi abo jagani saya pun sadam banda. Bora nan tango. Hagan nogo phakya. Nogo phale ga dengan busla phone khakya. Phone khaya baba number sabai gala hangam dugano mosro pai tongo. Insa ka. Gai dari nogo phadi. In phakya den gai mal phakya nogo phakya. O rai so nogo am busla berai jongo. Anu go baba hanga ka. Oi. Phadi. Nin ma khai nin sunga. Ma nogo krei. Biang khataka. Insa. Enggak file aku nanti lain ya nogo kiri bini Aadhaar card dok, voter ID card, marriage certificate, je tomon bank boy hoite rang hoite joton telangjak, rang hai 1000 telangjak. Pasokai ding na betul bising gomangka. Te. Enggak sekarang gua hebok got nangka. Apro bolongot angau ate tui. Kam ni payo. Kam ni payo ding kai boreka thana hina ding reka thango. Reka thanga ding kai Bo ata kharthamo nogon suang tongfo kamni phaungo ang kamni phai nogon nu phailia enka nin ma kha hem buslang sungna ya kaka buisa jis nogo suang tongo inso thanung na hadi ni thaka nung na hanan thaka kai busla nu mani phaiya taisa nu ko phaiya bo awar phaiya den ga angkai bazani mui tu helep tongo kai nin jaga tara suti papa boika jaga nung jaga kodo suti ang ton saimon nin jaga tara suti Singdal, enggak. Enggak, bo, ang afro wak bekerang kiat tong, afro tanah hendak kali oma, anu dawa tanah nai, kalangka, kali, dia nak apa salia khopung, dia ini sabung paya, bolong kali mai tunsar itu osla, sari gak tangga aku nih mazaka kita amai buzaka akan nih afro. Mana makan permazaka bolong go. Bong no kana asutong ko azaka mazaka nga tuya ka nei noko tuya ka ni kija buzaka kan ko laksan buzaka ate doktor tulang ya ka nei bitira masarika nga afrokai ang iko okra sakra sunne mo tam khanya anak buji ka hari gadi nga ang saka piaso ri man sana nga piaso ko tari dikho nga kahya question okra rok dukti ka piaso ko tari dikho nang pote bisona sikambra salaya ko nei bora koyakjon nung harai salai inchaka nga an nakla na harai salai kya salai ako nei okra sakra bujokha arno ke kok sai bujori ka borok jotono map sanai an jimote muting lia selabo saka ang muting lia buri ba saka ang temo haing lia an mo tomunang sari sinai ni jotono no map sanai khulumboya ko nei map sanai iko borok jotono dosoro tongo tapro Ngai adike map sanai nungkai tabunin busaiba tongane nungkai nin bihiba tongane sing agin he tongane ini selabo bihiba tongna gosika buriba busaiba tongna ami tongna mangai gosika ngai ana bosuka nungkai tamhin ne bo tongna gosika ang bin ekbar khoma nain mano ang narung mano ang bo tongna gosika tang narung maya tongna ne gosika ang narung mano nga bin je ditya tabu afur phasungka Dite war khang mo bukha tam haing khani ana busu bukha jara khai diklangkha nge tabule nang jodi ni bihik tai saw ba hekino no tai sa map san saw khai je pulia na heklai nang tabule nakna khota abo afro ang judi tabu khusmani mang ta khusmang kha dingkai ang na hari kwakjon bu anmo takok bukuk ayang ma baba am bukran takok bukuk tongla borong ni je onomote wa ang nahan nahaya ang apur cinta dara khai ne salaya konne nene bihing ni mohita mo hemala to de brama para hanke iko bo mel an big makon mel ka bari ni khai an ke posra marita মানে nini bihik bai nang kajak mani hamjak mani ba songsar khamani busuk bisiro baloka ang bo bai kajak mani 2000 kajak enggak tahu 2024
22 বছর মতা 22 বছর কাইতঙ্কা নরক কাইজাগে সংসার খামানটা ang busa kai se tinisan busa phajin ke nong nong khoro busu akon gnang babon bahai cinta khaya ana mute khibi jiglang thang ओमफ्राय जे नोंनि बिहिबाय जे खारि थांनाय चलानि पाराखै बर' bagi khe dagma bari tongmani tabu khe bo ai gan para tolabo no posram bari bo bin basindar ngkha मुं खै बिनि bini busajit debarma तामु खाइ बोले bo igo butani rabat kya rau adya bagi raisa lai ta bro नोंनि बिहिबाय जे bo abo हायकै तंमानि बोसोर बालो खना नों बोसोर जति साइमान ang abo ha saima mankhai borok khe osungja puro sawo o sonjoni aja kisno thoinasi mela ang puro hoite ungu hinsao nga ang to kitamoni kusitabon saimia kuta saimia ang phonghe kam thango horonogo sobayo phonghe kam thango horonogo sobayo nga ekdin kacha ka ang bihi atinyo aro suang nung sapka nga ang nogo atin cherong te nung sungpayo nini ma boro thang ka ka bujo jisno aro nga ang गारो मा थांगो aro mang thang tong ta nga bo bujo ji aro phayo nga para kaisa ba ati tong na bok basi nungu an dan dara ta am phangta nga ang na para ni tara manaitana nga ang na nan thangka ngo taung phayano niso ngo phadi muirok sona nango mai muirok songjagiya phadi nichaka phaya te thambro kai rokoi tongo abo buso di chong boro bukuni maichalai tongo o ta khar thanai buri khai hemala to debar ma khai boro koi tonga jaka nga ang la thatlangai nungno thana thaya ni ke doli hinga abo buso di dano butui apro nga ang apro no kicham moro mohai ing tongha ni jana mano ha nangoba jana saimangka nga ang nacho murung naikya mane ang no kamo thana hani rogo kamo thana no nongkhoro ang bolonga khare nacho murung naikya nga apro ko 30 mai nga mong naso dele nacho mai able काम खायसा नांगो खायसा borok ba phungai khe kamo thango sari go sopoyo phungai kamo thango sari go sopoyo nga somaya ko awaro go sabsa suju berai tongo yani ko tong ta nga bongna sabo asuk kai tongo para kaisa ba kumbro kai ma somai phayo akon berale kok sala ai tongo nga bini mungal phunugo tongo nga para kaisa phiri ga tongo hin tongo ta bo mo bisini kokna mohai ngo hinang saimia apsuja नोंनि मुं खै ani mung sonak mon debrma nga tabuk nang nini bihi khat thamani tiyei nang tabuk jesa jaga phan nugui tong hangke ba father haste phan to tripura haste phan to lukorok nuk tong hangke nang lukorong tam koina musung ang abuno kok sanam jungo je jagao borok tongo ang phone number nai contract number nai borono je jaga nugo a jagao o contract number ani phone call khajan ungthun ang lukorok na asungno amo baba hne kobogo je nungnai rongno jotno ano hijab phone khaitun ang amo kaisa super suba chano da ambai